Андрей Дмитриевич Дмитриев, советский хозяйственный, государственный и политический деятель, полный кавалер орденов Трудовой Славы. Родился в 1945 году в селе Ходор Омегина Кангаласского района. С 1970 года работает в Майинском объединении сельхозтехники. Бригадир цеха по ремонту дизельных двигателей. Бригада постоянно выполняла и перевыполняла задания, а рационализаторские предложения рабочих цеха помогали улучшать производственные показатели объединения и добиваться больших успехов. За многолетний добросовестный труд в 1975 году награждается Орденом Трудовой Славы третьей степени, через несколько лет второй степени, в 1990 году становится полным кавалером Ордена Трудовой Славы. Работал директором предприятия сельхозтехника в селе Мая. Почетный гражданин Мегина Кангаласского улуса. Умер 17 января 2009 года в селе Мая. Уже в марте были готовы к работе около 200 отремонтированных тракторов. А это 80% годового плана. Почти полвека назад здесь была организована первая... Анатолий, сядайся на ты куда? Ты что, женский пол? Женский пол хочешь? Биһиги тэрилтэбитигэр эмиэ элбэх тутууну ыытан, тэрилтэбит сайдыытыгар күүһүн кыаҕын биэрбит. Мансурова Юзефа Фомична торговай отделга үлэлээбитэ. Слава үлэҕэ килбиэнин уордьан үс толору кавалера, Совхоз техника тэрилтэтин дириэктэрэ. Яконов Никита Иванович, бу тэрилтэ слесара. Никитин Ким Егорович, сэрии сыллар кэнниттэн манна биһиги тэрилтэбитигэр бригадирдаабыта, миэхэ отряды салайан Gitti orta yolattır, yolattır, aygır жаралык саҥастыр, лык саҥастыр, тойон ньургуну байдар, унар мура мырана, унар мунар мырана, уяр куяр урсуннак, уяр куяр урсуннак, орто турудайдабат, орто турудайдабат, ояр тәбір салыттан, ояр тәбір салыттан, сырдык ырас киниттен, сырдык ырас киниттен, сыйлаңдар бар быарыттан, быарыттан, терген өрү болбуччам, терген өрү болбуччам. Ол эрээри билиҥҥи ырыынак олоҕор ситиһиллибитинэн уоскуйар, эбэтэр кылгас да кэмҥэ мөлтөтөр улахан тэбиилээх буоларын Филиппова Варвара Григорьевна, сэрии сыллара трактористка, профком председателэ уонна торговай отделга эмиэ үлэлээбитэ. Уонна сэрии кэминэ оҕолор эһигини тиитик истинник. Сельхозтехника коллективын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Быйылгы бу көрөгү курдук толору сибэккилээх алаас ортотугар олороммут биһиги коллектив эйиэхэ Мугар көрсүһэн маарбыт үтүө доҕотторбутун үчүгэй өйдөбүл сыланньытар өрүкөтүк этэн. Бараңын. Яша. Бараңын ким eder? Түүлгэ олордохто түһэрэ пааны. Олорун Олор олор. Таманан Татьяна такие. Evet. Ya bu yıl tatlı tuvaktı. İyinler hadi. Anlıga Василий Титович арары. Уже в марте были готовы к работе около 200 отремонтированных тракторов. А это 80% годового плана. Почти полвека назад здесь была организована первая